Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video çalmak gibi olmasın ama başkalarının slime videolarına bakacağız. Evet, Gibi açıyorum. Kanalıma bir şey gelmiş, bir saniye. Örneklerini siz de oradan görebilirsiniz. Şimdi slime değil mi? Slime. Ben böyle bir sürü şey yazdım. Slime arkadaşlar açtım. Böyle. Şuna bakalım. Benim slime'ımla aynı gibi. Şuna bakar mısınız? Böyle bir video var. Bunu çeken videonun eline sağlık. Çok güzeldi. Arkadaşlar şimdi böyle şuna bakalım. Dünyanın diyorlar ama o kadar da şey değil. Kim varsa dünyanın diyor. Kim bir slime yapmışsa dünyanın en güzel slime yazıyor. Pardon. İşte. Üzerine çıkartma yapıştırmışlar galiba. Anlamadım pek ama. Bilmiyorum. Şöyle. Şunun sesine bakar mısınız ya? Görünüşü de çok güzel, sesi de. Şuna bakın. Ben böyle slime'ları çok seviyorum. Arkadaşlar böyle slime'lar çok güzel oluyor vallahi. Ay arkadaşlar bakar mısınız şunun güzelliğine? Arkadaşlar annemle bir şey konuştuk. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Şimdi sadece izliyorum arkadaşlar. Ve konuşmayacağım.
Arkadaşlar hayatımda gördüğüm mükemmel. Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar böyle çıtır çıtır oluyor ya, parmağını götürüyor. Ben o ıslanmayı seviyorum. Mesela bu gözüküyor ama mavi böyle şey. Arkadaşlar şu Son Kral kanalının videolarını da ben seviyorum. Ama galiba bu çok uzun sürecek arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.